Biar. Bismillahirrahmanirrahim. Ma arada himmatu salikin an taqifa indama usbalaha inna wa nadatul hawadithul haqiqah allati taqlubu amamak wa la tabarrajat zawahirul mukawwanat illa wa nadatka haqa'iquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Tiada berkendak semangat seorang saleh yang berjalan menuju kepada Allah Ta'ala. Ada yang salih dipanggil orang yang saleh, dia master. Untuk berhenti ketika berbuat dan ketika terbuka baginya sebagian yang wajib. Ia buat ibadat, tiba-tiba diberikan muka syafaat, nampak alam-alam, alam jawab, macam-macam yang nampak. Maka jangan dia berhenti kat situ. Jangan dia rasa seorang, oh aku dah hebat, oh jangan. Jauh lagi perjalanan masuk. Ya, kita nak cari hukum makrifat dengan Tuhan. Ada apa benda semua Tuhan tunjuk sebagai ujian kepada kita. Satu, dan satu lagi untuk menunjukkan kebesarannya. Seperti seorang wali dia berjalan, dia berlantai, tiba-tiba dia tersekat satu keadaan. Itulah apa? Tak dapat air. Pamasnya air, jangan dapat. Tiba-tiba dia bertemu dengan satu peninggi telaga. Dan dia tengok dalam telaga itu ada air. Jadi dia tak ada timbul air. Jadi dia menjenguk kepada dia dalam peninggi itu. Air telaga itu naik. Dia jenguk ada air telaga itu naik. Oh, tunggu nak masuk mulut dia. Apa dia buat? Dia mengelak. Ya Rabb, bukan ini yang aku tak nak, yang aku nak kau. Betul. Dalam pendapat tengok Islam, siap ni kampung pengiris. Masuk dalam pasar. Anak tengok hari ini dia naik situ. Anak punya keramat dah tinggi. Itu jadi setan ni. Jangan kita berhenti indama kusifah. Yang benda yang membuka pada mimpi sebab pada nampak tengok alam dunia itu jauh lagi. Itu dipanggil asirul mukasyafah. Orang jadi dia panggil tawanan, tertawan pada diri dia terikat dengan benda yang terbuka. Pada hari Nabi Tuhan ilahi anta maksud. Ya Tuhan engkau yang berkasar benda itu. Dan benda itu Tuhan buka untuk apa? Pertama nak puji dia, yang kedua Tuhan nak tunjukkan kebesaran dia. Jadi bila kita tengok benda berlaku itu, kita pandang kebesaran Tuhan. Masya Allah, besarnya kebesaran. Tak kuliah. Jangan lebih ni. Kalau Rasulullah siap cerita orang tadi berjalan sendiri, dia larang keras kita menceritakan waris-waris kepada orang lain. Dan jangan kita minta cerita punya orang punya waris ceritakan. Dia haramkan. Jangan minta waris orang tidak dengar, dan jangan dengarkan waris kita kepada orang lain. Sebab dia akan masuk dalam masalah. Dia ada makna wah, hebat, macam ya. Kita dengan Tuhan terus tentunya. Melainkan segera diperingatkan oleh suara hakikat. Ya, nanti orang akan jumpa dalam hati dia di kuasa benda. Bukan itu tujuan. Ya. Dan teruslah berjalan ke depan. Oh, lagi jauh. Demikian pula tiada kelihatan baginya keindahan alam, melainkan dilihatkan oleh hakikatnya bahawa kamu semata-mata sebagai ujian. Jangan tertipu hingga menjadi kafir walaya sekitar. Ya. Banyak orang yang lupa. Kadang sanggup berani senang. Dia pergi dalam hutan berantai. Semua pokok tu bercakap dengan dia. Ya, tidak ada pokok semua cakap bagi salam kepada dia. Dan pokok tu semua bercerita.
Aku adalah obat bagi penyakit ini. Pokok dia kata, aku obat penyakit ini. Lama-lama dia jadi bohong. Ya, semua obat itu, penyakit ini, obat apa, ini obat. Betul kan? Tapi dia sangkut. Hakikatnya itu. Perjalanan itu, akhirnya jadi obat. Ya, jadi obat. Orang tak diukat ke bawah ni, ambil kayu ni, jual lawak, aku lah, jual lah, dia sangkut itu. Rohani kita ni mana? Ya, jaga hanya benar-benar ibadah. Kemudian Syekh Hasan Al-Aslami dia berkata di dalam jangan menuju kepada Allah Ta'ala, jangan menoleh kepada yang lain. Betul-betul ini contoh Isra wal Mi'raj. Ya, sebab yang memanggil Nabi seruan Yahudi, seruan Nasara, seruan macam dunia panggil, ya Muhammad anzilni as'alu qultila ya Muhammad, kami nak bertanya sedikit ke kamu ni ya Muhammad. Nabi panggil pun tidak, Nabi jawab pun tidak. Bahkan Nabi Rahmat tanya Jibril, ya Jibril, suara Yahudi. Jibril berkata jual suara Yahudi. Kau paling banyak hampir umat kau jadi Yahudi. Tak paling pun macam mana. Ya, itu panggilan Nasara, panggilan dunia. Jadi jangan berpaling. Andalan kita menuju dengan Tuhan, jangan paling pula terus dengan Allah. Jangan persingkirkan. Apa nak lakukan dibuka apa tu cepati kesalahan tidak satu. Itu benar dia kan. Kalau dia tak mati, ibu kau dapat kau. Kalau sedih apa? Kalau sedih anda, rumahnya sangkut. Jangan dia menoleh lain dan pergunakan selalu zikir kepada Allah. Banyak zikir. Kadang-kadang bila orang kawan ini kita tengok orang dari rumah biasa. Kita kata banyakkan zikir dan salawat yang putus. Setiap kali orang kita kata banyakkan zikir. Betul sihirnya tu banyak zikir dia. Sebab kita tengok kita nak buat ini biasa. Zikir banyak. Ya. Sebab segala sesuatu selain Allah Ta'ala akan menghambat perjalananmu. Ada makhluk ni, hakikatnya Allah Ta'ala uji, dia akan hambat perjalanan itu. Buka wajah kita. Ya, kita tengok kita bersinah. Kalau kita tak bersin, setelah itu alhamdulillah selamat. Kemudian saya puasa Asyadzili. Puasa Al-Anam. Asyadzili, pemimpin terdekat saya sejarah. Bagi saya Ahmad bin Walisa. Dia berkata apa? Jikalau engkau ingin mendapat apa yang telah dicapai oleh para wali Allah yang wali-wali dapat, maka hendaklah engkau mengabaikan semua manusia. Maksudnya apa? Kau kena abaikan manusia, maksudnya kau kena abaikan pujian dia, jangan masuk dalam hati kamu, cacian dia pun jangan masuk dalam. Terus kau Tuhan. Kalau kita ambil, dipuji kita tegakkan, dia lulus. Ya. Satu, hendaklah kau mengabaikan semua manusia kecuali orang yang menunjuk kepada jalan Allah kepada para masyayikh atau dengan isyarat yang tepat. Ada perbuatan yang tidak menyalahi kitab Allah dan sunnah. Semua benda dengan rujuk balik. Masyayikh apa mutabik bersambungkan Quran Sunnah. Kalau jangan dia pakai kita pegangan Quran dan Sunnah itu paling besar. Dan abaikan dunia, tetapi jangan mengabaikan sebagian untuk mendapat bagian lain. Jadi dunia itu ada dua kan. Kita ambil dunia yang perlu untuk ibadat. Ada pun dunia untuk nafsu atau mengabaikan yang lain. Dan kita jauh kebabas. Sebaliknya dalam engkau menjadikan hamba Allah yang diperintahkan mengabaikan. Bila engkau telah dapat melakukan dua sifat, dia telah mengabaikan manusia dan dunia, maka tetaplah tunduk kepada hukum ajaran Allah Ta'ala dengan istiqamah dan selalu tunduk istighfar banyak. Kemudian pengertian keterangan ini supaya engkau benar-benar merasa diri sebagai hamba Allah. Jangan terusik hati kita pada yang lain dalam semua yang engkau kerjakan atau engkau tinggalkan.
Jadi kita buat itu kerja kerana Allah, kita tinggal itu kerja pun kerana Allah, bukan kerana nafsu. Dan menjaga akan perasaan, jangan sampai merasa seolah-olah dalam alam ini ada kekuasaan bagi selain Allah yang sungguh-sungguh dalam menanggapi Allah. Makna la haula wala quwata illa billah itu kemuncak jalanan hakikat. Dia akan dirasakan semua kuatullah haulillah, bukan kekuatan makhluk. Maka apabila masih merasa ada kekuatan diri sendiri, dia rasa dia hebat, dia rasa dia boleh, berarti belum sempurna mengaku diri hamba terhadap. Kalau hamba dia tidak merasa memiliki, hamba mana ada pilih, bahkan dia diri. Sebaliknya bila telah benar-benar merasakan la haula wala quwata illa billah dan tetap dalam beberapa lama, nasaya Allah membukakan untuknya pintu rahsia yang tidak pernah mendengar dari manusia siksaan. Tuhan buka rahsia bagi gedung la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah dalam hadis-hadis. Ya, la haula wala quwata illa billah kanzun gedung daripada segala gedung Tuhan kita yang maha luas. Maknanya dalam macam-macam itu ma'rifat Tuhan bila manusia tadi duduk dalam haula wala quwata. Mana apa? Sama makna bila dia matikan diri dia, itulah makna la haula wala, tidak ada daya upaya. Dimatikan daya upaya dalam memandang daya upaya, dimatikan kodrat dalam memandang kodrat kita, dimatikan wujud dalam memandang wujud kita. Itu makna. Akhirnya akan memberikan berbagai kuat rahsia ma'rifat dari Allah. Maksudnya apa? Nanti banyak terjadi sehingga terpadam keperasaan hati dengan makhluk dan terang keperasaan hati dengan Allah. Dan Allah buka minhu ittiham lahu la firman. Saudara,